I was rich, I remember who I was. I was lost, I was blind, I was running out of time. Sin separated, the breach was far too wide. But from the far side of the chasm, you held me in your sight. So you made a way across the great divide, left behind heaven's throne to build it here inside. And there at the cross, you paid the debt I owe, broke my chains, freed my soul. For the first time I had hope. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, it has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life, brought me from the darkness into glorious light. You took my place, laid inside my tomb of sin. You were buried for 3 days, but then you walked right out again. And now death has no sting, and life has no end. For I have been transformed by the blood of the Lamb. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, you have saved my life, brought me from the darkness into glorious light. There is nothing stronger than the wonder-working power of the blood. That calls us sons and daughters. We are ransomed by our Father through the blood. There is nothing stronger of the wonder-working power of the that calls us sons and daughters. We are ransomed by our Father through the blood. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, wash me white. Ala tatu tapuai ile tua. I ngā whaapoto mai hia ia te au o tangata ki o tua. E o sia le wheneinga mao i le tauranga.
e ta ua fo i le langi lana mi o tonu a wā o le atua o ia lava le whakasino. Mātou poto lo mātou atua. Malo mātou ilo le lei e sili a te oe le oti o lo tangata mi o atua. Ma lia i a te oe lo tangata ola. Ma lia fo i a te oe lo tangata ina wa e pala au e watu i a te oe. Mātou te talo ai mātou atua na malua mai o lo nganga pa ia ina ia matua vi ia oe i ona toe sauninga. Au mātou la mona fo i le ngata ua e vala au i seina. Mātou la mona fo i le lata mai o mātou loto i le manatua. Ma le mafau i lofa o ngā eina o le soifua. Nā o iai o ia mai mātou. Mātou te talo tailo mātou atua. Malua mai o lo nganga ia i mātou uma e maise o le whanau pele. Ia o aiga. Ia e tūsai ma le nei aso mo na whaamoemoenga. Ina ia mi ia oe, e suako Iesu. Amene, tato pese i le tua. E lo sama e ua Faafetai, ua silino, walofa mai, ua whaiaia umata.
tatou ola o umona whapolkala mea le atua. Asa loga o tatou ola e o lava i le oti o le tangata. O le winga le tala o le whasolonga le atua o le tatou olanga o lo Teleiai le atua i o tangata o Teleiai pele atua i le lololangi o tangata. O lona maa moe ina ia whalongo le tangata malongona e tangata lona whiangalo. O le tala tus pa ia sili o tatou aemaise oti e sili o tatou o i le mea lai whai le oti. Nei lo le tatou o i le mea lo whai le fia. O lona mafo anga e iai le whiau whapitoa le atua e Teleiai pea masao noa mai pea e tatou teini o le oti. O pole whai salamo leana o whai tau atua e iai le teini e whai e le atua le mea lea. Whai mai le tala i nā whapoto mai ia i a te hau o tangata a mi o atua o se tasi o tua o le nei whare lotu. Ia te o le whanau malanga mai ia mai o tatua wai whaatasi. O le whaongaina o onti o tangata mātutua. Whaongaina i le atua e whai i le tala i pispaia. Whai i le tala i le atua o Lealofi. Ia tātou mona e whiau mo i tātou. E usola le ia tala ia, ma le tala i Iesu, a iei le aso e whapena o na awina toi le ria ngilu e whapoto mai o tangata. E la wha mai le tala whaisalama ma le moli mau, o le alanga le ale atua, ia whapoto mai ia te au o tangata a mi atua. Let my people gather to me. A day is coming that the Lord is going to do that. Whai ai le tua, ia le mele nā. Le manao le tua, le manao ia le mona e tangata. The question is, who are these people of God? Who are the people of God that He's going to call, gather to me? O ai te mato le tua, o wala au le tua, e poto mai ia te ia. Definitely not all the people would be included in this call. Definitely. Because not all people belongs to the Lord. According to His redemption. Pamaina le tala tus pa ia ia se fa poto ia tu o le tangata. Ao ai na oti le tangata. Fa pena ona la mona o nga yoi ia wala au le na le tua when oti tangata le tua. He hears that call. La mona ia tangata le tua wala au na is hearing His will come to me from south. Ia jau fa pe ona fa maliu tu o tatou e Lealofi. Tatou tene o la mona la le au a leo wha natu mo e tuspo ia i tatou. A le mona i Lealofi wala au o na tua. It's your time to come to me. Mai na tala tuspo ia oi te matou le tua. Fa pe fa o kuna nei ei. O e ua sia le whea ngai na mau i le taulanga. Those who make covenant with these who sacrifice. Feeling of waila, of the waila, thinking, can you go on the little for the sake of you can be someone? Sure. So you appreciate me saying for that. O tangata wa whaiwhea ngaiga male atua e ala I le tau langa. Now Israel like they make covenants with the Lord through the sacrifices of mangu, the animal, the sheep. O le whenga fō, o tātou whaiwhea ngaiga male atua e ala le tau langa le toto Iesu Keriso. In the New Testament, we become people of God's covenants with the sacrifice of the blood of Christ. Nela, ole, te aure nā tui o tātou loto. Ao mai le oti male mara au o le atua. E siri nā te whea tua ia te o tōku male a ingo whea kwan. O io, kalo ko ia whea kwan io leo kā o morongo i mua o. Ingo le arofi, nā te o tōku uma male whanau o le arofi. Let this first message speak to you. O maliu tōti nā. What about if you die tomorrow? What about if it's your turn to be called? Leave tomorrow. Dia mo ka ko uno fo. Ko le dei ka ko ola mo ki mo. Sa le oti o le
les faafeau I ona au mai leo les faafeau I ngai le malio faafeau lea. Ia, nāmu ane lau mai faafeau. Ia, o te le whai atu nei o I le langi faafeau lea po e le o le langi po I le mea lea. Ia, o le mele manga o le akua ma keiloa. Ia, no pula toa atu ai le faafeau o whai atu. Oh, mea ngala au mai o ai ki whalo mo sa ula uma pe a whai ke le mo ki ngole me aru eru ka ngaka le ke la uma. What about faith? Knowing where you go, that pastor says, I don't know, nobody knows. Only God knows. Really? So what about faith? And faith means it's the assurance of the things that we hope for. It is knowing where we're going. No. But mai nā tala tus po ia, e taua e le langi, lea I o tonu o le tangata o le atua, ua balawina. See, whapunga, heaven bear witness to the righteousness of the person of God that God has gathered to himself. Moli mau mai le langi, I lea mi o tonu o le tangata, ua ia balawina. Lea mi o tonu e le mwhai ona toi tau se ina sesi. Pe whalea o maina sesi, and o le abi o tonu o le tangata o le atua, I le tera mafou o the righteousness of the child of God is Jesus himself. Righteousness that was sent mo tatou umalanga. Ia, o ai e whaia le whaamauninga le ngā mea, o kumuriburi ama le leina muriburi, aua o le atua lava, e whaia le whaamasinoga nā. God, who is the judge of all, gives that the I am the way, so Jesus said, I am the way, the light, and the truth. Whoever comes through me and by me will enter into eternal life. Yeah. Malauma le Lealofi mo tau. Au whanau kere ai. Mau ki noa ai, ke alu fo I le mea leo o au pui le tua e. Amen. Amen. Tātou uma. Tau whanau noa, ai tātou te fia fo. Tātou te mesia, tātou tina, ai tātou Faafetai fo. I le ri. Kusai, malona pinanalo, o ia. Tātou pese le pule le tua. Wai lana pule, lona malo, lana mara au, Yesu matou te Faafetai, ua whainau pule, e orai, mano, ua e mano, ua saue au, te alepo.
te yatu I mātou ruma le ala, o mātou o atu, o mātou o tua I le nuu, mātou koe tāpua inga whaawau ia te oe, e o mātou mōli mauina loa ao I le whaongaina, o soifua o lau o na whawhine, ma mātou sanga whaamanua ia te oe o mātou o tua, mātou talo lea I lau saunga lemu, I le suafa o Yesu. Amen. O le ia lo leo e, pai mafonga kau moli. Te kalainga makua ia po te mafo I nge ia inga. E moli atuaila mātou wanganga Faafetai. Ia te oe le tamā, o lau sunga foi le auauna le atua. Tu sai foi malinga luenga, I lenei tula le aso. Papea foi le tapua inga to ina, senga au whainguruenga le tua. A lele wa safa utu le fionga le tua. E uia ina pupu. A lele o se fatu e tupu maola, e au ngā mo I mātou nei, mo I tatou uma. Ia whapea leo se manatu, Faafetai Tele, I lau sunga, whapea ngainga, mo le ngaruenga, I lenei tula le fiafi. Ai, mo le sila fia ina te paia o tatou tālesia, whapea foia tatou ainga na lua mo le pokalame, o leo wa uma na whamatafi e tamale awale folawa to le sao o le tina, la mori aku long kingo maliu I le maota o le atua I samatau, ia whauma I nā tatou toi sauninga mo nei, mo nei a fiafi ma whaatino ai foi nisi pokalame, ia, o ngā tātou toe, te lo ngoa iai lea, ia tātou fōwhanga whai o nei aso, ia lofa mai le atua, tau tai tātou nungo le ala peo no Teleiai, auauna le atua nei, a fiafi. Tātou whapenaan pai Teleiai peo na whonga, tātou tutu la au tuia whamanuiti le ala lea, ia sao mauni ni wholaunga, ia ilo tātou nu o tāni mau mai, Manuel tātou whainga maranga tua. Ia, Ngai mo le au le koe kai kua tiri wau na koe ala lau ki whakulalo. Mai ale koko pai le solo wau sa mowa kauko a se ala wau. Wa kauko foi a se ia mai wanga I kou le kui niu le lakulapa I le ngai kai au. Ai mo kua wau whakulau le pau man. Whakulau foi le sunga. Whakengai mo le kai o samlinga aemaise o le Ecclesiastes. Whakulau foi le fio. Whakpau soli I mangapa. Papere fio ke meme le fio mai a kakere. Fio maupur kuya ama. Palo kama le lang. Marau ko whapungi o oio le ama ngang fua. Marau kalai leo moenga. Oio le sao whai ngā. E a ia no leo whakawa e whai ma whonga kam mot. Ia fionga no kuari a kumpongo e whapea foi ia fionga ia le kere. Ani ngai kū le aiga. E mole koe mako rofa anga mot po. Mole mako ki ngā. Se uso kua skua pipile. O mga kuda. O le konga lea. Sai ka opo. I mangu. Ka wese mangu. E pio ia te maka. E ufi ai le sao le fionga. Te akukai tanga. Ia maro whaaro aro. I le ngai kai au. A ka leo le whainga maranga. Pui leo le akua I ala o le awia. Ia se mako leo pai le ngai kai ama leaso. Pa kai mon mako a mua. ama lofe kalai kui mafongo. Sai foi mali. Ia kiap. Papea sa whamkalanga. I le isa kaunga. A le eska launga le kanga lea kanga solo po kalami. Ele foi wanganga ifo le lai no whanga. Ai, whakai mole. Wakion maro lea po le konga lea wae. Mau iai. E u gei sao lo makua I whai. Samkau. Ia. Papea sa upu. Mole a plenanga whakai. Ka whai samkau. Kai ka rei whapea te o mai. Koman. Koman. Auleo lava, peana leo.
tu la ifatasi. Seifa ufale maile sao tinai a Lealofi. Teleiai Levi. Tatou tapua yatu ile atua. Leali ie uafai oe mamea matou tenonofo ile atu pulanga ma le atu pulanga. A ole I whanaua mai maunga. E le I whaia fo e oe le lalolangi ma le atu laulau. O le atua oe mai le vavau e o le whaavavau. Ia whapea ona ea o mai ia I mātou e whaitawina o mātou aso. Ina ia maua I le poto I o mātou loto. E whaalolongo o mātou wanganga I o uluma lo mātou atua. Awa e mai a te oe lo mātou whaolatanga. E mai a te oe lo mātou whaamoemoe. O loa lofa ua sili o na lelei lea I le ola. O te vivi atu lava I a te oe I o ulau mutu. Pe a mātou poto poto.
e auauna iai, laumana malosi. Matou te whai ai pea o inga, o taulanga Faafetai, wana o lava, ua tatau iai. E a mato poto, i losu a whapaia, e awai mai ai, laumana malosi. Matou te whai ai pea o inga, o taulanga Faafetai, wana o lava, ua tatau iai. Matou te vivini, e posi alo no kali. La matou te talo, ia manoni o fofronga. Sisi o ima ia te, o se tauranga le afi. Loai, o te alofa, ia te oe. Tua mamana, le supu sili, e whaamamau, lo lava lenei. O auauna luenga mamana, o whaaliaina, o lo le vinga, le tua e whai. Matou te vivini, e posi alo no kali. La matou te talo, ia manoni o fofona. Sisi o ima ia te oe, o se taulanga le afi. Loai, Tasi o tua, wana o ele tua mamana, e vivia. Matou te vivini, e posi alo no kali. La matou te talo, ia manoni o fofona. Sisi o lima ia te oe, o se taulanga le afi. Loai, o te alofa, ia te oe. Matou te vivini, e posi alo no kali. La matou te talo, ia manoni o fofona. Sisi o ima ia te oe, o se taulanga le afi. Loai, o te alofa, ia te oe. Matou te vivini, e posi alo no kali. Matou te talo, ia manoni o fofona. Sisi o ima ia te oe.
fatasi le tatou viinga o mātou atua, mātou te tautau oe lenei a fiafi, mātou te tautau oe le ola, mātou te tautau oe lo mātou malosi, mātou te tautau lo matautia, mātou te tautau oe o le pule mea uma, mātou te whaleo lenei a fiafi, o lau pule le mafuanga, o lau pule le li le mafuanga o lenei tapuainga, mātou te vivi, ma mātou whamanu atu ia te oe, awa oe lava lo mātou atua, o oe na e whaia, o oe na e au maia, o oe te pule aina, e tusa malau taita inga lo mātou atua. Mātou te alalanga lo mātou atua, ma mana tua oe i ne yaso, o aso e le taunga le muai o lo mātou ola, o aso e o mai ai whaingata, o aso e o mai ai lui tau, ai sia e ai o mātou lima, whātangata whātuatua, ma mana tua oe le atua, o oe o le atua e ona mea uma, mātou te whamanu atu ia te oe, lo mātou atua, o lo matautia na e vala auina ai, lenei auauna le li, o lo matautia malau pule, mātou te whape atu le fiafi lenei, ia vi ia lo suafa, ia whanene ina oe, a ia tu mau lo vi inga lo mātou atua, mātou te whanene matautau atu lo suafa, ia vi ia oi le ola o Lealofi, ia vi ia oi lana auaunanga, ia vi ia oi lona aso, lo mātou atua, ia whasili ina lo suafa. Faafetai
E vi ia oe le ola o le tangata. E vi ia foi oe le oti o lau tangata. Tatou pati patia le angalelei ma le alofo o le atua. O lona se lenei e fiafi. Tauina ia malia ia te oe lo matou atua. Lo matou langi vi ia te oe lenei e fiafi sua foi Yesu tatou amene fatasi. Tatou lala i lalo. A pese atu le au fai pese lea. Ia ona whasolo leo tatou moli mau. Fasolongo yei, Faafetai ui pisi. Tatou moli mau o le tatou amata, moli mau o whanau o le tauso. Ia po ai umai lantou o le vea i tutonu le li o lea,
o lo fia moli mau le nei asu ni tina ia Lealofi ia na so o mai ai le sui aiga ia na fai ule i le moli mau o whanau o lo matua ia fantasi ai ma le pese ia o sui o tatou aiga e le o le tala o tatou aiga le moli mau o le moli mau ia Lealofi ia umi vale ai e tatou saulinga ia ono le taiala lelei o le whainga o le moli mau ia tusai mo lenei fiafi o mai lunei o le ola le maikle i Praise the Lord. Yeah. Elelei le atua. E aso uma. Elelei le atua. Yeah. E mua lavan faatalofa atu. Li paia man mamalu. O le tatou Ecclesiastes po le lotu fo i nei sa matau. Faafetai fo i le faafeagaiga mo le mai lenei avanoa le au maua. Mo i mātou e o mai fafo. Mai New Zealand. So kia ora. Kia orana, whakalofa lai atu. Mole le ainga whanonoa Uncle Levi, halo mo moli mai alofa anga al tatua ainga i New Zealand, ia oe le tama pele, ma le whanau, talu ai le nei taimi wato e sea le tina, e mo ia alu ese le tina e, toa ile ato tua uma mea uma a, o le tina lava e tapena uma mea uma o ia wha mautu mea uma ia Lealofi ta lofa ia anko po le almela tupu ia ia wa e alu okay ia le nei verse mai le tuspa ia wo filifilia mo le nei nei afiafi e o mai ale va lele matusi lalo le ta upu taun e sau wa tatalo lava e ta o mai se upu e mamoli mai mo tatou I ai lona tau te sila fia te tau atu mātou o mātou o le whanau o tau ti anga mai u mai. Mo te mai so ai sa matau anga le ngata I ol mele le mato anko leo Teleiai Levi. Ai mo te talo atu kas o ai lale a tonu a mo te leo fia mata ese ya o tau. Langa wa leva na mato ese masamatau. O lea tau wha putu I ngoa maa inga sa iai I aso mato iai I mamato matua. I o le whai upu po le tusi na uwha filifilia. E sau mai le Ecclesiastes, whai upu, chapter 3, verses 1 to 5. There is a time for everything. yeah And a season for every activity under the heavens. A time to be born and a time to die. A time to plant and a time to uproot. A time to kill and a time to heal. A time to tear down and a time to build up. A time to wrap. A time to weep and a time to laugh, a time to mourn and a time to dance, a time to scatter stones and a time to gather them, a time to embrace and a time to refrain from embracing. No whaalongo le tala na saunoa I nei le whawhengainga I ole mele sa iai Lealofi. O mea lava ia, o langona tatou, o lessons a tatou, o le tau te tu mai le atua, so we can experience it, so we can learn a lesson. So every time somebody dies, we're going to go through this. We're going to cry, we're going to mourn, but we still haven't accepted that Lealofi hasn't gone anywhere but to where her Saviour is, our Father there. That's where she's gone. So we need to celebrate her life, not to cry for her life, because she is where she was praying to go. So my moli mau is about her.
She was a woman with, you couldn't measure her love because you couldn't see her. You had to hear her before you see her. But her love, I think if I can measure some tau from that side to that side, it was much more wider than that. As you can see, we have come because her love for us, our children that were born in Samoa, our parents that came and went, her service to the family and to our parents touched us. As you know, the Paseses from New Zealand is not under 1,000, eh? We didn't care. We booked a flight to be here and to be here today to celebrate her life. But we want to share with you that she meant something to us. Her love, her dedication, her commitment to this family, and the hard work she put through to her children, that's where they are today. That's what mothers do. And Faafetai Tele Lava mo lenei avanoa wa ia maua, she had the opportunity to build her children. Her children are now set for life. They always say there's a reason for everything. So Teleiai mo whanau, you are ready for the next level that you need to be at. Lealofi knew that, because when our parents left, we knew that we were ready for the next step. So yeah, whamanui atu le atu e ia outou, whamawhanwhana pea. I just give it to my sister because she was here in Samoa with Lealofi. Hurry up, Lealofi. Sorry about that, Alice. Thank you very much, my beautiful sisters. Thank you for the opportunity, everybody. God is good. Uncle Teleiai, Kianga, Diane, Isela, Beleki, Koma. We wouldn't be here otherwise. You know me. The only reason why I'm here, because I want to share with you the highlights. You've probably seen me around in the 1990s with the old singers. That's when I was here with my little girls. They're not little anymore, but they wanted to send a message to you and let you all know how much Lealofi meant to them and to me as well. Lofi, gonna miss you. Manuelo Malanga. Thank you. Manuelo Malanga Lealofi Faafetai. Yeah. Mana ela me sa taulanga pati la po ai vi ai Yesu. Hallelujah. Ia te au le ava ma le whaaloalo e tauai i le nei tu la le fiafi o te whaatalo whaaloalo ia tuai i le tamā ma le tinao le whale mai se fo i le au whaingoruenga pa ia le atua ia ma le pa ia o le kalesia ia ai mai se fo i le pa ia lasi o le au fia le nei e fiafi ia tai le atua wa maua fo i se nei a vanoa tau te sila mai ai fo i a ngongo sina ia o stangata i au lelei Faafetai si o tina si o tamā mo le ingoa au lelei na wha ingoa ia olo wa whaatusa ia e tangata la tau mana mea ona o le au lelei o lea o le ngongo sina ia o si o tua fine matua lea o maua o le whanau a pa ulutoa Teleiai i samatau ia o le uso matua o le fitalenga matua ia po le tamā fo ia Teleiai Levi ia no uma tangata ni usila ma Atunuu o lalampa pa awai ia o la uale sa feangai nei Samoa tapua i mo siosi le ainga ia o le a tau mwhai atu la e si o tō fine matua lea ia le moni mau ia ona o whai iwa tua lea ia langa e kele ngaluenga lom tua amen amen e tele tala i manu e tele tala i mele le ima mea matango o fie pe i foi ona tele upo le fionga le tua i le leio le tua amen
Ia whamania le tua nei tai au. Les kai au le fiafi. Hallelujah. Elelei le atua. Elelei le atua. Elelei lava le atua. Mo foi no faafetai nei tula mo le avanoa. Faafetai foi wa avele mali o se o matau tinane. Ia toi vave foi no mai a. Bi ia le ali. Ao fapena ona tu ina mai le avanoa. Ia mitale loto ia ave foi nei avanoa toi tula ai. Ia le wa mai na o ma fa na wa apa yang. Langa matou o mai uma. Ele ofi ia matou langa to tele. Fanga ko inga ale wa venga ma we. E tawa tu fo in me le sa fai el tina mo matou. Tinga lava na mamau le me. A wo mai lava fa tino le alofa le tina. Le anga le yes time mo tele o mai. Ele nga lue le alofi. Le ase me na tembau. Vala au mai. E o atu e tali ai matou. Tele nga lue nga le lei. O le upo le Filipi, mo fai upelu, Filipi lua fai upelu. A fai wa ia se fa ma fa nei le alofa. A fai foi se e tu fa ilo na alofa. Ile au ngala vale ia tia. Le ala wa mato o mai ia le mau. Mato te fia mo le mawina nga luenga. Ele o maliu le alofi. Ele o maliu le alofi. O le nei tina o mai ia ni sa matau time uma. E sa wale alofi fonta talo tangata matua. Sawa itemi uma e fai ana pokalame ai mua ia fonta talo le ala wai unga luenga le alofi wala au yelo na matai a le ala vanga lue ia tali tonu fa mauni e tatou loto o le alofi wai a au lo tatou atua le ala ino faafetai le loto ia le fa no loto le ngo tatou ele to fa no pe ambaliu le wa wala au mailo na matai a lo fa pe na fai oli ale loto ia e o matu mai te alolofa si o matou tama Teleiai nga luenga uma na fai le alofi te tonu e te silafia matou tele tula foi oe toi oe o le uso o matou tama po oe o no foi tonu le ainga sa lua to lua sa ia le fau tua sa ia fo le lango fa pena ona tu ina tu le tua oe ina ia tu maulo fa tua tu maulo on sai tu mau foi lo fa pale tau singa tatou ainga tianga taien goma makele ai sela peleti ia on sai la uto silafia lava mela wa yeso tatou tina al faafetai ai le tua faafetai nga luenga le lei tele nga luenga pe ona fai mai te ia fai atala me le fai le lofi atu tala tatou ainga se yo fai ia le fai tu ele umana fa matala nga luenga le lofi tele nga luenga le lofi fai alwa tu foi o ngisila o la tala le no watu wa maliu le lofi fatu o le ise longo sa ta il vale o le ise longo wa tai mi uma pe vala watu ile vala e ta la vale longo ile mana o se me fa le tonu ile mana o foi ile lo pu wa ita foi se o mato tinga lava e tu wale pasi vala au tu la pe tu ta vale vala au tu la ai mana o foi ya mato wa ai se me na te lau mai se tu lo le malu yo ngal wenga le leina ele te yo na uma ai ona le util time ia fa manu ia mai le atua tatou saungina nefia ai mai se foi tama matina ia le ali aleluia osana manu ia le tua to mai sa pati la po fa manu ia le tua ia au mea o te fatulo pa ia mal mamalo le ufia ona ta luai o lo tama ia ele po se lilo ai ta luai pe on tau fa mala matu lo manatu o e ia lo tal tonunga o le tasiva fitulua no o mai ai lo tinai tonu samtau o feluani ma Lealofi o se wo ma fana na mua mai a feluani i tono samtau ia whanau lolo tina ia tia o le mele leina o mana o te tautala
Ele mfai ona unatia. Lo wanganga faafetai. E ui fo ina wafai ilangi fo launga altinane. Ai sa tele te taimina usau mo moli e lo loto faafetai. Ia mai fo ise tupe fai isa na mea tausami. Saule lo matua malu tausia. No mea mali. Fai mai se utama. E fiwa suet kangakale nga se la fale malo. La kufari. Ai mawangya orko inga. Kama me orang kama leo Teleiai. Na hii ulolea ina nofo Lealofi. Ine isa matau. Ia Teleiai. Ole winga la famtalanga. Ole sa ole la sa ili. Fainga woa Tavita mayona tana. O Yehova eva i taua. Umiumi sa famtalanga ina wafai ilangi le fo launga. Lo tina po feluan. No uva ai loa leo le ata leo le alofa. Ile lava fale wo po le lava fale uso lea. Ito tono siya mato ainga. Sa tele faafitauli tele foi fale tono leolanga. Ma sise ma maleanga. Ke alu fo yau kele kai yau wango mai si utina. Ale kai mi ai va ile lofi atia. O se fa manu yanga lea ilona loto. Ola na upua lea. O oe na o faitama momo. E moli foi la faafetai. Ke lea lau kai. E peye kau fuai ko ingare ki au pe au sau. Nang au ke sau loa. E peye luaku le. Ki kilomele ko inga luaku la kor kalangoa alo makua ikia. Ai le kalangoa kuia ia. Peye fa pena. O matua ne alea mo lui. O foi tua faafine ni usila. O le si me mali e o tivital no. Ina wo fai fana. O le si tuna. Ina wa fai la ufana. Ele kele sa kupe ngalu e fa waila valava o la ufana. E vili allo makua ki anga matayen. Se kupe ma se akola valava. O ai sa uma usila. Se kupe ma se akola valava fa nga war kamale. Fa war kamale. E telala na tau. Le fie foi se utina o feluani. Ile ko kele o ma ko le uso. E fa piko me allo mkua. Fa pito elantama. Ia. Alua i lo wolanga. Ua tupu le fa le ton. Wa usise fo i lumo le tua. Lumo le hainga. Au faafetai le tua. Na toi la vea i lava lo tina i si au whana. O le ala lea. Ia laio ni ke o le maua so ua wanoa tai au. Mua u le fia nofo ai. O la upu le fai. Faafetai le tua. Ia. Teleiai ma le whanau. Tu faafine fo. Moli lo wanganga faafetai. I tauanga lei fo i ma le taua lofa. I lau whanau. Sila fia le tua, me uma. Faafetai si utina, faafetai a Lealofi, ngaluenga le lei, fautua, tua lalo, ele ngata fo i oa mea le aingai fai. E mana o alo matua le ia va ai e tea. O te lango ia Teleiai Levi. O se fianga le o loto, ma se nganga faafetai lumo le tua. Ina o ngaluenga le lei, ma ngaluenga matanga o fia le tinai a Lealofi. Ianga le tua, fa mafanfana, fa alo telefo il tama, mo i se fo il whanau. Ia, na o le tua e maluai tatou. Ia, o se famtalanga lea, po se moni mau pupu le ne fiafi.
Whamanuia le tua, mama dad. Whamanuia le tua, ia, ilua. Whai pēr ni ase telo lua soifua. Whamanuia fo i le tua, il vasenga to ina, e maise lau whainga luenga. Ia, e maise il pa ia la silasi o le kalesia. Ia, whapea fo i le aufia, swafa Yesu. Amene. Kia ora. Ia au sau mai o lo mango. O sau o mai no mai o whapaolonga la kalangoa mela wari ia meu sau e whaile mori mau o le whaanga ua pau ko. Alau ke sa o au vai ngā mai ngō o mai le au makuat whapea so le mele anga o le kiki. Faafetai mo le hava noa vi ia le li. Kai foi Teleiai e se la mo le. Musu mai se uso mai. Alo e whailau mo le mau. Ia le ala ua maua ingi. Ke whai ngoa ngara le hava ngoa whapengi. O le hava ngoa aulo. Faafetai le atua. Faafeloa i le mātua o le whale. Dad, my mom. Sunga le whawhiangai ngā Levi stone, ia ma le wharitua. Mai se le ma malu o whawhiangai ngā o le mota o le atua. Whawhiloa e fui pa ia o le muenga, malu le tatou nuu. Ia msa mō poto. Ia le atua i lenei e fiafi, ia o te iloa. E tau alo ta mawhau vui le i le maliu o Yesu. O le ngā maliu Yesu ai o lai ka kou e le ia ma se huinga o le maliu o se o mātou tina ia ai le ingi mea fau e tutupu ai e ke lei o mea ngā whai e le tinare nei o te fia whai i se whamtala ia maua lunga i le vi inga o le atua ia ia sanga teu pe i loto mātou o le whanau a lo matua le ina ia tupu se o mātou ai. Anko Teleiai, tūlou le mamalu Teleiai, ia lo lof tele mai lava ia Teleiai sika, ia masion wharitua, whapea foi leo tamafi, masion wharitua ia ma le whanau. Ia i lava le whamoemoenga ia ma le nau ta inga ina ia whaatasi mai le asolo tina ia ai pe ona silfia tūlanga pe ona iai fo il whaingatā nei vai tau ia esa tau whai mai lava ia whaafetai ai le tua ia whai fo ina ai o loo moli mai ola tō lo whaanga whaalo teleina foi o el tamā ai mai se foi Teleiai ma Teleiai tuilangi foi mai se foi tu whawhine ia tautianga ma taieni ia whapea foi paolo mga whal nai tū o tātou ainga lo moli mai ia lofaanga o sika ma mafi i le lofa maleanga le lei o le atua ia ua moli mawina i nei aso fia o le mea e fia whaisau tala i le tinale nei Pawale o le meu te iloa ai o te fia moli mau ai o te fia sea fo i le tatou wainga. O le meu ke iloa lo mtua le. O le maua lalo i o le loto. Ai maua lalo i o le loko le. O le makoa inga e na kongwe e sile fia le umuenga e feo lolo haluka ma whainga taha fo i si o mātou wainga pot. Ai ngofo le kaiminga wa ta'ua tuai wa alu ia lo matua. Soli. Al paul menga ko ai loko fuile. Ia ka kele fesiringia ia sata pena e tatou tamama tatou tina le nganga o tatou tina wa pe faafetai le tu. Ai le faingo fifunga le ngo longo atu alu onga o nga yo mako
ma kua ngi nga kau fo mai ngai mangu o sio ma tu ai e fai lau tala o le fa mauninga le o lau tala o le vesi o le ma tu ai ngai o fo ai sio ma tu tama tele ai mara ko inga o ko fu va vale o kam e fi tau ala ko ai o ke le iva ai fa kasi o le o ianga nga vala au le ia le lofi o te le iva ai ia le lofi pe ia stangata na te misa o winga ia o tina fu le o mangui ai fa pe a e le la kiki le me fu le au nga mo ma tou te tonu sio ma te wai o le makoi fai a inga fu ia le lo matua le paua le me le kaule pisa i sio ma tou tina isi tu lo lava ia uso foi matu fa fine o stanga tele lava sona ata mai foi le ma fa o le menga ka usilo o ilonga sionga leo foi le a me li ko kongo o lom tua le e lo fangie le tua lo na loto foi le e fofo ina ia o sio matu tama fu ya se o le ko au vale foi ai pe sio matu tina sa foea ia ele tu la fo ina ele tua so matu tama ile lo fo le tua bien mana ia fo ile le upule no fa longo ia ni fa ini me fo wa e me fo le so nei fa tai le lo fa manga le o le tu o se mele o te fia mo le mawina o aso ia singa kama i me ale ka fa e mo go fa u mai sa tala nge wo ka ia ko skula kila e ka ke fie ngolo sko ko sa mo so la ro o ya le lofi ke la kunga pele se me ai le lofi ai pe o ko sa mo ale ka ke e me ke ra ngufo lo mo ku malanga i pukoko o i malanga ki pukoko e o ke le ro hape se fa pa koko asa maka o ko ku sa ore o winga i se o matou tina ho wa lu nge mo ke misia o ia mako o sa wa ia fu o mako ai o mako ia o mako sulfa inga le o me fa lai fa nga o a mako ia pe yo silo mako le lofi le e sulu anga ia o winga ia fa nga ngata fa tai le lofi Faafetai Tele Lava ili kaufa ya kuma ko nge manguia no maranga o enga o manguia ka foi mo mako ka ko filo hai ile lang ya o la uka foi mai le lofi ku sa kala le lofi le foi mai sori manguia me ko kom fainga ale ka ko manguia no maranga de ai no manguia le lofi ai fa manguia tele le tuile sauninga ile nei aso vi ia le tua amen. Falta lo fa antu ile pa ia mal malu lenei fiafi ta lo falava manatu o tu lai mo to tala ile ava mal fa vat solitu ina ia le pa ia mal malu lenei fiafi mal sauni ta lo fa antu ile fionga to lupe mal fatua ya me se foi ole me senga to ina mamata nga se fia o le Ecclesiastes aemaise oe ua waiwhai mai a walfa mo nei popo nei fiafi o lo ngoa for the sake of the New Zealand born and all our visitors. My name is Teleiai toa saniam tawenga kasin ma ua ma Teleiai Levi ua utula i e whaile mo le maua le matu ainga mai o te whātulo atu ina ne isasi se whamatalanga po sautala. O na vele ma mafuanga e varu pia elu tatu. Afiafi. Faafetai Tele ai. Faafetai mo le avano watu ina mai e tea. O te fonga ina ai se mo li mau taua lo tatu ainga e whasanga be whate tonu i le tausi a Lealofi.
E leu po le tusi e whapea. Le tina mio le lei. Wai se wan mau. Sili lona tau I penina. Te Faafetai Tele Lava se penina. E au vai ale lofi lona la le lei. E I pese e masani ai ono tau whaafonga. E mativa I fōlinga. E mau ole lofa. E au tau se sila I ale lofi. Fatu saina tu spaia. E sili alo na tau I penina. Te Faafetai Teleiai. Ilana filfilinga. Wana mau se penina o mato ai. Wai ele so ona ausia le tapula ale. Ai Faafetai na maua se Lealofi. Tautua whamaoni. Tautua alofa. Le aima se tomumu. Faafetai la o le waiu. Le tautua Lealofi. Matua whaamalia ina o lo mato ai. Se fulu mon tuku tau sanga. O vea ia Teleiai Levi. Ma tai o lo mato ai. Le iai se mena whale tonu tau singa ma le tautua Lealofi. O se tangata alofa. O se tangata e lima foai. Tangata e whaasoa. E le ngata ina whaasoa I le ola tino. Ai sili e whaasoa I le alofa mau ti maa. Pera lau tala amu ia alo. Ma whanau e Lealofi. Amu ia. Tutupu mai I si tina lelei. O se tina amio lelei. Ai silia. O se tina e whaasoa lona alofa. Ele au maua tangata whapei se nuu ma se aiga. Ai Faafetai I lenei tina. Mai o I foi. Tau te sila fia ma o ilo ai. O le winga o Lealofi. Ua tau mai e lona ainga. E tupu mai e. Ele se ainga whatau wa. Ainga o tupu. Ainga we. Ainga maululu. Ainga foi. Fia talanga fa eri telo ai. Au mai lai a mi lele. Ona tau lele ai le. Pa ia la ainga sa tunga fono. Mai le au maua. Ngiti nā whapea. Teleiai. Whapea. Vea ue whai ma leo vai o lo ainga. Mātou te Faafetai atu ia te oe. Faafetai atu ia Lealofi. I lona alofa. Aemaise o le tele o tausanga sa e tautua o tatou ai. Aia. O tua atu si tamā lele. O nofo mai ei se tina le leila na whautua. Le leila na tautua. Faafetai. Manuia o tatou ai ngā lau singa ma lau toike. Faafetai fo ialong whanau lau tautua o tatou ai. Ai le ngata I lea Faafetai o te atu o tou. Oe ua malanga ma mau mai. Tatou te moli mauina ma tatou whamawai le aso fia o Lealofi. Pea foi I uso ma tuangane o Lealofi Faafetai lo tou whatasi mene fiafi. Maulunga le ainga man maftanga le nea fiafi. I lo tou a fia mai masi mai whala singata. Ia ngā le tua I fōwhanga po kalame a lausunga whawhenga I nei po. Ia manuia ia le tātou whatasinga. Manuia po kalame o. Ai ola le leo vai o Teleiai Faafetai.